¿Qué está pasando entre el presidente López Obrador y el INE? El Instituto Nacional Electoral, INE, informó que a partir del arranque de las campañas electorales se deberá suspender la transmisión íntegra de las mañaneras durante el periodo electoral como lo establece la ley. Tras esto, el presidente Andrés Manuel López Obrador ha hecho uso de varias mañaneras para enviarle al INE su postura y hacerle ver que considera este hecho como un acto de censura. Nos van a quitar el derecho de expresión, de manifestación. Pero vamos a entender, ¿qué pasó? Durante su participación en el seminario sobre violencia y paz organizado por el Colegio de México, Lorenzo Córdoba, presidente del INE, dijo que las conferencias del presidente se deberán de interrumpir desde el arranque de las campañas de este año y hasta el final de la jornada electoral. ¿Y esto por qué? De acuerdo con el criterio vigente del INE, la transmisión íntegra de la conferencia del presidente es considerada como propaganda gubernamental. Ojo aquí, los medios de comunicación no podrán transmitir las mañaneras completas durante el periodo electoral, pero sí podrán tomar fragmentos, ya que estos constituyen materia de interés informativo. Y aunque Lorenzo Córdoba aclaró que el INE no busca cancelar la mañanera, sino suspender su transmisión durante las campañas como está establecido en la ley, el presidente aseguró que las conferencias son informativas y no un acto de propaganda gubernamental, por lo que para nada intentan influir en el proceso electoral. Parece que al mandatario ya se le olvidó que por allá del 2019 él dijo que estaba de acuerdo con no transmitir las conferencias donde hubiera elecciones. O sea, estoy de acuerdo que no se transmitan las conferencias en donde hay elecciones. Seguro se preguntarán, ¿en qué parte de la ley está estipulado que no se puede difundir la propaganda gubernamental durante las campañas electorales? En el artículo 41 apartado C dice que durante el tiempo que comprendan las campañas electorales tanto federales como locales y hasta la conclusión de las jornadas comiciales respectivas, se deberá suspender la difusión en los medios de comunicación social toda propaganda gubernamental. Por su parte, la sentencia de la Sala Especializada del Tribunal Electoral del Poder Judicial de la Federación establece los criterios sobre la transmisión íntegra de las mañaneras en campañas electorales, en la cual el tribunal deja en claro que aunque durante las conferencias de prensa también hay un ejercicio periodístico, observa que durante estas en ciertos momentos se hace referencia y se desarrollan temas que tienen que ver con los logros del gobierno, avances de programas e informes, lo que en resumen es propaganda gubernamental. Si bien el debate por la suspensión de la transmisión completa de las conferencias del presidente López Obrador ya llegó a Twitter. El vocero de la presidencia, Jesús Ramírez, dijo que Lorenzo Córdoba ataca la libertad de expresión del presidente, mientras que el INE asegura que es la Constitución y no ellos la que ordena suspender propaganda gubernamental en campañas electorales. Es bueno recordar que el año pasado la Comisión de Quejas y Denuncias del Instituto Nacional Electoral emitió una medida cautelar para el presidente en la que le pidieron abstenerse de interferir desde sus conferencias de prensa en favor o en contra de actores políticos electorales. Esta medida se emitió tras una queja presentada por el PRD luego de las declaraciones del presidente el 23 y 29 de diciembre, en las que cuestionó a los partidos de oposición, PRIAN, pero nunca mencionó a Morena. Si bien Lorenzo Córdoba puntualizó durante su intervención en el seminario del Colegio de México que es válido que en la campaña durante los procesos electorales haya quien hable a favor del gobierno así como en contra, pero eso no le toca durante los procesos electorales a los funcionarios públicos, solo le toca a los partidos y a sus candidatos. Seguramente la conversación en torno a si es censura o no que se suspenda la transmisión íntegra de las mañaneras durante el periodo electoral seguirá generando polémica. Nos gustaría saber qué opinas sobre este tema, así que no olvides dejarnos tus comentarios.